Cakadam tang nang litum long le lam ke puthak nang litum hang choy ham la pente terang hem nang litum bah niang bong alam ke puthak rata kachini ki nang soje por aposi nang li panar ju nang kok la aposi nang li bang so lam puthak nang li hin ben ko pineng jeje Choro lo apnasi ke news 24 ke lang rata na sami jadi karo kidan tang arni ni tum long le lam ki bang la ko no je jadi paya pan terang hemasor bang office long bang kan cek langsung do pablo amase pula so akan cek long besi alam the bang ke do ni tum ke an arjing same pota do ko tame ahok lo ni tum kisum ke boy do ko amase sport long bang ke chidam to cek de amase alang ni tum bang ke pula bang ke do bom na son lo amase non la foreign bang ji pulang bang ke kado kape ta mane ni tum de lam ki do li apu kapre tum ta alam ki do na son le amase alang ni tum ta alang ni tum arat ateng si je fight lo ni tum ta ni tum documents arat ateng bang si je fight lo amase pupu party ba ni tum bang lam kache tonti an stami ni sarkari gangmora office lang stami ni tum ching sai lo amase alang tum apar terang hemasor pen ni tum pancho hemasor bangke asabo technical lo si mane kichokam de do ka technical lo kichokam de da bangke ni tum apota ada sitame maprada lo jitu meblong kidone bang meblong aveder lo nason lo angke 115 ada si ni tum bangka che fight bom angke alang ni tum bang che fight bom ke 117 nason da che fight bom nason le amasi alang ni tum bang same mane kain kori tum pameka lo ne kori pameka kilo ne mate ni tum ta gunani technical lain kabudidam de tam do ko ne na sobang le amasi pupuang bo si misunderstanding amasi technical kabudidam de la jone si mane ni tum ang bo stame media thing lo bang lam chewana ko lo son alam thebang ji le na tong bong nan ke la so lam pasat bang sam malam puthak ke Pini sorgari gambora office long kachithana teng kulote alang litum ta 117 ada si chefailet po nilum ta 115 ada si chefailet po pupuang bong stame chepasik sa nanilo bidale aku nilitum stame nilipo nang kiri pi tekang bek along le masih nilitum stame chefaina ko athe pota po harmu ba angke nilitum ninghang ba nilitum jungjung ba nili pai ani kahang penle signature kuri tali aja tagli mondol doji settlement mondol doji revenue mondol doji pupu mondol survey der demarcation kuri der apisi potabang no iji nani tum kicengsia potabang gala ke pota iti exonia pisi pupo la so that pensi meji potalo iji exonia apota base kuri si meji pam apply ki mate ha amase la song la nilitum pota da banke 115 la 102 ekta banke 156 la song la bita da do la song le amase jitu nilitum kachini along le along banke bapuram terang sitame eminalo le kusi cipudam lo ko nitum tam eminalo le kusi cipudam lo amase kumatong ahok ne kumatong ahok ini bangke department bangsi nampak clear nampu non bangki la puson la sipinis SGB office lo stame ini tum cingwai lo amasi pupu cingwai lo technical problem la ke pulo SGB tum stame nampu tum lo nani tum both side of parties stame ulam the Jepang jarat ke moniting samsudat pulo amasi ini tuma party hala tuma party kute alam apran alam cukup cero lab lo amase akapre kar lede kunani pen bangke cepo cero ason mandat le masih pupo party pini bangke sorgari gangbura tuma theng no bangsi cepatik dana ne lo nani tumta 115 chisom ben no ni tumta
117 chisomet polason si ini tu mangbong bangke lamdon bangke dulu sami non ke bangji future orang bangke koson di ni bangke ni tunta ciputeke atema ni tunta portal ko kosi ni tunta cefai di nangkok po aku orang ni tum sami ka cefai di long bang sami aret do utah po bani tunta aret dulu lagi kado obes sami ka cefai ni bangke lagi aron dulu mau ta aret dulu bangke